Балықты аттыңдар, байлықты саттыңдар, долларды өсіріп ұстағдап, содан пайда таптыңдар, құрваден айттыңдар, осылайша жұртқа жақтыңдар. Тірліктеріне қарап отырсам, басшыларсыңдар, еліне қашқалар. Құрваден айттыңдар, осылайша жұртқа жақтыңдар. Тірліктеріне қарап отырсам, басшыларсыңдар, еліне қасқалар. Әй, тексіздер, биліктегі, сендерге осы не жетпейді? Ем болмаса Құдайдан қорықсаңдаршы, Құдайды қайтсын ақорданың бандиттері. Әй, парламенттегі депутат қаянбастар, барлығын қуу керек қарамастан, керісінше жегу керек аямастан, қара жұмысқа салу керек осы бастан. Әй, парламенттегі депутат қаянбастар, барлығын қуу керек аямастан, керісінше жегу керек қарамастан, қара жұмысқа салу керек осы бастан. Мүмкін түсінер елдің жайын, ойлайтын да шығар елдің қамын. Нұротандықтарда не қайыр десенші, халық боп қолға алайық енді бәрін. Әділдікке бірігі ұмтылайық, бір өзгеріс жасауға талпынайық. Бүгінде жеңіске жету үшін ең алдымен осы биліктен құтылайық. Әділдікке бірігі ұмтылайық, бір өзгеріс жасауға талпынайық. Бүгінде жеңіске жету үшін ең алдымен осы биліктен құтылайық. Бүгінде жеңіске жету үшін ең алдымен осы биліктен құтылайық.